Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg, cov Vajtswv hlub thiab cov hmov tshua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog xib hwb Ntxoov Nruas Xyooj. Kuv tuav tes hauj lwm sab phab tshaj tawm txoj moo zoo nyob rau hauv peb pawg ntseeg Warren Hmoob Alliance Church uas nyob rau lub nroog Warren, ib cheeb tsam xeev Detroit, Michigan. Es hnub no kuv los qhib tshooj YouTube no yog los txhawb nqa Vajtswv txoj kev hlub thiab los txhawb nqa Tswv Yexus tes hauj lwm Tswv Yexus tuag saum tus ntoo khaub lig, es tau peb hnub Vajtswv tsa Tswv Yexus rov qab saum lub qhov tuag rov qab los, es kom peb sawv daws tau txais Vajtswv txoj kev cawm dim. Vajtswv hlub peb, Vajtswv yog tus xub xub hlub peb. Nyob rau hauv phau Yauhas tshooj 3 nqe 16, Vajtswv txoj lus teev tseg hais tias vim Vajtswv hlub peb tib neeg ntiaj teb kawg li, Vajtswv thiaj tso nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb no. Yog leej twg ntseeg nws leej tub, ces tus ntawd tsis raug kev puas tsuaj, tab sis tau txais txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Es vim Vajtswv hlub peb tiag tiag li, es tshooj YouTube no yog los tshaj tawm Vajtswv txoj kev hlub, Vajtswv txoj kev cawm dim los ntawm Tswv Yexus tes hauj lwm rau peb txhua txhua tus kwv tij Hmoob. Es ua nej sawv daws tsaug uas nej pab txhawb nqa tshooj YouTube no, es kom tshooj YouTube no tawg paj txi txiv los ntawm Tswv Yexus lub npe. Ua nej sawv daws tsaug.